Ynne step heipor kamwa 9:30, kawi ka helicopter ka Pawan Hans da chem chitom ko wow her, wei da hap ko ha duriaw hajan ka Mayabunder ka Andaman and Nicobar Islands. Yeini da pyntikna da u e ktien ka Pawan Hans, heiwa da khana u wa ka helicopter da mih ko na Port Blair, chirup wa ki ar ngut pilot, wa san ngut ki bru paidbah hapoh. Da khana u wa da yoh u pynlait ya waroh ynñiaw ngut, wa ym em u mynsoo heini. Chooh chooh da khana u wa da bud thik ya ki kyndon wow pyntikna wa chngaiñ kiwa em hapoh, kamjooh leh ki pilot. Ya kiwa da pynlait im da tip kam ka Rajita Devi wa ki khon ko, u Kamal CH Das, ka Sipra Saha wa u Nambi Amma, wa da yah ya ki cha Dr. RP Hospital, Mayabunder. Neiliang ki bor sorkar dang tohkit ki ya i daw wa jia wa hap kani helicopter. लगा, चोट लगा। ये देखो, हाँ? ब्लेडर डाल के रखा ना। डाल दिया। अभी भी ये कब चलेगी अभी? हाँ, करे, हाँ, हाँ। हमने कौन सा? पीछे डोंगी किसके है? नहीं, सीधे ही है फिलहाल अभी। हाँ। हाँ। हाँ, हाँ। फोटो भेजना, अच्छे से मारो। हाँ। बे, रुको रे। देखो। रुको। पलटी हुआ? नहीं ना? हाँ। हाँ, मैम। नहीं, आली देख रहा हूँ मैं। हाँ। జెట్టీ దగ్గర కాదు, అల్లి దగ్గర. అక్కడ, అక్కడికి వచ్చాను. సరే. भैया देना। कुछ देना भैया। हाँ भैया। हाँ, ये दे दो। ये मारो रे, पानी ये बोतल दे दो।